ya omoswada kubikwa bose bwe bunge ya Senate nere omoseneta Otana River Danson Mungatana nigo egati yabaraibe chikanisa bagenza ko bagwesokia na komochia omoswado yo asolingete buna ekanisa hebegati ya chisemo chiria chikonyara ko bachikona chwa ebango kolengana na Pastor Evanis Sonduso nigo atebiringe gatambukiro ekyo nigo karachikoba koba egurube enena kuchya saba bwatani abe chikanisa asebatabira bwa buba gwikirana se chikanisa nigo bare anena bonchoreria nabo igo bagenda tokoba bako butorwa ebango asobokorera bwabo bwakira litko ganena magana ye kanisa digesike kanisa bagoje kanisa babe baruje sadaka cyabo ne gitaisi cyabo batariko nyakubolinga ikigocha egento gyo kabara abolingelinga ekanisa kereta likobeke emeroberi buya enyolenga baliko nyara wakana abakoli emirimo babo lelyo eserikali wende oseme na usieka serikali njanya boche kanisa ebolinga pasa muna kuwabuka mami ngakyo wakana rent yao ya nyumba tigeye kanisa ngakyo wakana they believe ngomo basa akoru nowhere achake korandia kerarandia abantu bache kanisa erinda sangire sadaka. It doesn't happen like that. There are sacrifices chia kolirwe no mubasto yo jira se kanisa eserikali wende kubwatia nga umuntu yo kurandi ogera ebange yacha iyabata edozange na kia komenya. How does he pay school fees na kia kugole ndagera yabana bae na kia nyumba na kia wakana bintu mune bikere serikali ra address ebe concerned with the welfare